Let's kick. Kapteni. Let's amanti kunathe mfana. Ngiyavakala kapteni. Lamqapho. Sasa tikick batohlala phansi bantu labadzala. Yedla kuwe. Kanti wazi amcula kufanga yini? Ubutabani. Nawe uyambona musu usaphila nangilo muntu kude lokushodako kuye. Wabona nalo amashaya inkwela sekwahlala naye ezamcolo. Awungiyeke ngalokho. Wanele kokuxosha nje babe emkhapheni kwavele kwayayuke yena lo zamcolo. Awubinze ke? Awume nawe ukungidlodla ngalo la ngedla la. Hey, ngiyogcina ungishayile nawe. Nabakithi. Siyajabula unibona abantu labadzala. Hayi, msakaza. Bonke inkosi ufuna ukukhuluma nawe. Thula. Ngikunike amalanga la sikhombisa. Emva kwaloko angifuni ukukubona kulenzayo. Uyangiva athi ngithini? Sibakuza ndodana. Yo. Wena veza indlebe. Kaphe. Shayibweni. Sabe. Awu temaqiniso. Yaze lashisa nanalanga. Kakhulu baba. Awu temaqiniso. Ngiyethemba phela solungele ukuthi sale uba ngumalokatana walekhaya. Mina ngiyesaba angalungeli nezeneze. Awu temaqiniso. Usesaba nalamuhla. Ungesabi phela khumbula ukuthi kamele uphathe kahle sipho. Lesive sengesakho phela manje. Ulikhulu. Nawe nje ungimbuta usaba phela kobikwa ebukhosini. Kona kunjalo. Kopha akusenandzaba sesitawukhuluma kahle nasesihlala kanye phela sithandwa sami. Kuyobonakala khona. Sabukile! Temagwinya! Ngingakuphi? Awusabukile! Yena. Musabathinza wona, wabathinza na utawulandzeni. Ngitshele wena bobani amagama akho? Ngitsabukile kanye noTemagwinya. Zabukile, Temagwinya, buyana. Zabukile, buyana. Temagwinya, buyana. Zabukile, buya. Buya Zabukile. Buya. Temagwinya, vuka, buya Temagwinya. Awubangani? Ngiba ngibambapha inhloko. Hayibo, sikuphi lana? Sentani futhi sifike kanjani? Hayibo Temabhambo, ngibani loya? Ngibhodla umlilo mgani. Ufunani? Lobhodla umlilo nguye lelo lisitile. Ngani? Kanjani? Asambeni semakhaya bangani, ngiyanicocela ngendlini. Veza indlebe. Kuphi lo mfana? Baba emkapheni. Hamba khulu mfana. Yemfana. Awugijima ngalupite umngamo. Mkapheni. Hamba khulu. Inhlonipho maka mkapheni uthi babe angicela. Kulungile veza indlini. Sengikhona babi. Kulungile mngamo. Yemngamo. Sihambile nebafana. Sayale kumzacazaca. Uyathi lo mfana uyangezelela. Akangadi kahle. Ngingizamcobo utangithola. Lese kumvisa buhlungu ukuthi sonke lesive sala kusahukwana sesicabanga ukuthi umnakeni nguye inkosi. Khululeka mngamo ngaloyo. Ngidamlungisa ngeyami indlela. Ngishito ngathi akabati bandfu utawubati. Sekumele sale kuphela mkhapheni. Nami bamvumele sale bangibona ukuthi ngingubani. Awungani bese uvileni ukuthi boTemagwinya naTshabukile baleya inkosana ukuthi ithandzane naTshabukile ngengane. Hawu mngani ungasasho sebangaze baleyo inkosana bangaka abafana kulenzayo yasahukwana. Mina ngivela yena nje temaqiniso. Atilungela kangaka. Hayi nami ngiyamvela mngani. Mina ngisakuthi lo mntwana unesinyama.
Hawu mngani, sawushiya nadla kubi benixoxa ngani ngoba lenza abayithi futhi. Khohlwa ngadla kubi. Leyo ngathi akade nokuthi ungeke intombi nje lapha emhlabeni. Hawu mngani kwati manje ngabe wamkhulumisa. Ngabe nawe nje sokubona uhlala ebukhosini. Utangisitangani kuhlala ebukhosini Mbongile ngoba nje nadla kubi ngigcina ngikuphakathi nje ukudla kuphela. Umuntu lesingakhuluma ngaye la nguye Sigidi semadoda. Hawu mngani kungashona lelanga selesikhuluma ngayo. Mfaniphela, tshela mina uphi isigujana? Hawu mnakethu. Ela sigujana uthethwe ngumalume wakhe wambonisa lidolobha ngoba phela nathi siyathi ukuthi senginama holiday khisimusi nje. Akusithe intombi yethi musa dolobha. Kwesuliwe lapho ke kuvalwe ngelihlahla. Uthini manje? Ngeke mnakethu ngingayekela. Tshela mina athi lamalanga ngibona mani ubuyeka mani uphasi konke njani mnakethu? Mnakethu, angathi ke leyo ngicala ngithini nje. Uthini manje? Nangakutshela liqiniso nje. Ibuhlungu ke lena. Hawu mfaniphela, kudliwa yini manje? Budi. Kubhlungu kwadisa phela ukuthi sengiphindze ngivukwe ngikogula lokwangivuke kucala. Manje ke tshela mina, bocanga kwenta njani ngaloko? Budi. Ngiyitele ngeindlela kubita ngiphinzele khona ekhaya kuze babe atawukwathi ukuthi angelaphise kahle. Hawu mfaniphela, tshela mina manje. Sitonsolo hamba ungakamhloni nahlalaphi? Ngiyakuva Budi, ake sesibone. Nakunjalo ke Budi, asilibangise khona. Elamqa, musuku ngithethesisa komntwana mina. Usengimi ihloko elikhaya. Babe vele nguwe Mosi. Sithe uthini ngoba nawe ukhona? Ngenhlonipho nje, mina ngangivuma konke okusho ngwami santi bulaza mqondo. Esigidi. Usho ukuthi ngabe ngiko lenkuvako? Mnakethu, kukhulu kusatawendeka lapha ebukhosini. Zamcolo bengithufile. Uvuka njani nje? Mina ngiqala ngikhiphele mfucuta yena. Elamqapho, ukusho kimi lokho? Phela thina sisematfubeni ukuthi silahlekelwe ngumsebenzi la. Hayi, yemvele incane. Into lengathiwani kodwa le. Ngoba phela naleti bonzene esigodini sangakithi. Ngashiya ngemoshini. Nabo makhelwane babangiloku bakhala ngempila wabo. Yena bakithi abe into lengitayithini le. Yabona wena Sigidi, into letakusile. Kuthi nje uvela ulandzele mina kude lokunye mina nakethu. Dla kubi, hlukana netimbuti tetamkhaphela. Gcwele kudlala wena. Ngiyuphume nalutho la. Uyathatha samcolo. Sala kanjalo kuthembekile kumkhaphela. Thatha lendlu, ayinabungoti le. Kuyaphileka. Zamcolo. Timbuti. Hayi, angumlandzele dla kubi ngathi ngidawuphila kahle ngale. Lo ngatshathele nto mnakethu le. Tshathele, phile. Ingehluli impilo. Imashayingwele. Nduna. Nawa bezindlebe. Nduna. Uthi kodwa neyikhumbula levumbi yami ngihamba ngithathana nayo lanza wena. Hawu, ngikukhumbula kahle hlelo kolhaba yilokona nduna. Mfana. Nduna, usho ukuthi ngabe solo akachubekanga nempilo loyo muntu. Cha bezindlebe. Angeke saqala sakwende lokho. Ngoba ngamtshela kahle ukuthi atiphathi kahle ngoba ngabuya ngobe kunini. Cha wena mkhapheni omncane. Ungakuphathi kabi nangabe utamthola uthi wathola omnye umuntu. Wena mashayingwele sithatha ungigcina lento yakho ngipita mkhaphelo omncane. Ngoba wathi kahle ukuthi kumele ungihloniphe ngoba manje masinyane ngoba inkosana. Ayidle tishiyele mkhapheni omncane. Uyangiphisilisa. Emaka. Asona khona macha. Somla sana sami lesicala. Kulungile nduna asivele sibe indlela. Bangani bami. Niyathi nani ukuthi angase ngabasehluleli. Kusho ukuthini Zabule? Yonke lento yokuthi ngifune kwenza ebukhosini, ngiva ngathi sekumele ngisale ngiyekile ngoba kucacile ukuthi inkosana ayingifuni. Zabukile, mina sengivele ngiyakubona ngemehlo engqondo mngani khona le ebukhosini. Bangani, sesifikile isikhathi sokuthi ngisale ngihlale ngcula. Ngisale ngikhohlwa ngikokonke inyala ngoba kucacile ukuthi inkosana vele itithanzela temaqiniso. Lengingakusho ukuthi bote emaqiniso nenkosana abachubeki. Mina ngibafisela inhlanhla ugele kuyo. Ngani, ngiyacala ukukhuluma kanjena. Kunjalo.
Spakuza, iphi indvodza? Akwayiboni nje mngaka. Hawu babi, ubonakala ngathi Sibakuza uhambe nabo mashaya inkwele. Awu, le ndvodzana le ayisabiki nayihamba. Ngabe ishone. Cha, sewutitshela ukuthi sewukhulile phela manje. Mngami, ungiside thina lapho Khosi. Le ndvodzana yami ngifuna uyifundzise inhlonipho. Ikwadi abantu ukuthi baphatha njani. Ihloniphe la ngihamba la lesive sakusawokwana ngifuna ukuthi sisale sithe tandleni letifuthumele ingenti lento leyenda itawenta njani kulesive lesinje Itawuthiwani lenzaba yami zacazaca njengoba sekatitshela ukuthi uyinkosi nje khululeka mngami ngaloyo muntu loyo mshiye lapha kimi mina ngidamlungisa ngeyami indlela utangifunza angicone Hlalaphi mngani? Yinhle Maqiniso, wajabula ngaka. Hey phela inkosana ithi ufuna kungibika ekhaya kibo. Cha uyitfolile ndvodza sibili. Hawu mina ngalomfana phela wakami. Awukhululeka mngani, konke kutawulunga kude longade kuthi mfana phela uyakuthanda. Hayi, fanele bahleke. Ngibona ukuthi uvela ubatshele ngoba nabo. Nhlanhla. Awu, batatshelwa ngimi manje. Abatshelwa ngani nguwe? Hayi phela mnakethu. Ngolo kufanele ukhulume lapho uyamati hlalaphi. Utabe sufuna emantaleni mfo. Hey, yiphi indvo? Utawufuna ngiphinze ngisondzele kuye. Awu, kuyevakala mnakethu. Hayi, ngibona ukuthi uvela ushone khona mnakethu. Hayi akusenankinga mnakethu, sendawushona khona. Uyasala wena? Ngidawufile ngisale ngakhona ngalana mina ebhuti. Hey, akusenandzaba. Sengidawubona khona. Hawu, nawa bosigujana ngabe bayapi? Hlalaphi nawe sengwayo. Sanibonani. Ninjani vele? Siyaphila nkosana. Hlalaphi. Lamuhla ngintenet indzaba letibhlungu. Hawu babe, ukhuluma ngani? Mfana phela ulibangisele ekhaya kubo eNtondozi. Ini, uthi mfana phela wenteni? Mfana phela uvuke kugula kwakhe phela. Manje uthe kumele vele ayele eNtondozi kubaba wakhe ayofuna lusido. Ngikhuluma nje, ngiyacabanga so vele ufikile le ekhaya kubo eNtondozi. Hawu kopha mkhilithi. Hey, seniyosala Ngine confession nami ngiyamthanda uyite maqiniso ngambuka ngamthanda hliziyo yamgetha ngiyamthanda uyite maqiniso ngambuka ngamthanda hliziyo yamgetha ngiyamthanda uyite maqiniso wengosala ngine confession nami ngiyamthanda uyite maqiniso wengosala ngine confession nami ngiyamthanda uyite maqiniso magama mangimbona liqiniso nami ngimthanzi kuceketele matfolo mangimbona ubuhle bakhe koli mina ngiyamthanda lona bengicela ngangikhodi ngaye hliziyo yami imthanzile nasekhaya ngibatshelile ngawe yelelele mama uthanda njani lolo lekuthanda umuntu ngambona yelekelela mxolisi yelekelela vela bahle imizwa yami yankathatha ithi funa yena yedwa nami ngiyalalela bafowethu